Now first thing you have to, I have given the PPT and I have asked the mass. Mass of the solute should be extracted, right? The target that we should attain is 500 grams, 10 PPT, right? So first thing that you have to understand is PPT here is given in what aspect? Volume or mass? Mass, right? And I am asking for, දැන් මම මෙතන concentration එකක් අහලා නෑනේ. Moles ගානක් හරි නැත්නම් මේ mass එක දීලා what volume should be extracted හරි, right? I have given the PPT value and I have asked the mass, right? So obviously you don't need to do any conversion in the units. You can directly take, right? Now 10 PPT, 10 parts per thousand, right? ඒ කියන්නේ මොකක් හරි mass එකක් අරගෙන මේක 1000 parts වලට divide කරලා එක part එකක් extract කරලා ගත්තා නම්, right? What is that mean? That's what we have to check for, right? So in this case, you take a mass and divide it into 1000 parts and you have taken 10 parts 10ක් අරගෙන, right? අපි මේ කියමුකෝ 10 කියලා දැන්. You have extracted 10 parts. Got it? Right. එහෙමද කියන්නේ? Got it? No. එහෙමද කියන්නේ මේ? එක්ස්ට්‍රැක්ට් කරපු කතාවක් තියනවද? නෑ. එහෙනම් මොකද්ද කියන්නේ? ආ. 10 ppt. What does that mean in theory? ඔයා මොකක් හරි මෑස් එකක් ගත්තා නම්, රයිට්, හිතන්නකෝ කේක් එකක් කියලා, රයිට්, අපි කියමුකෝ කේක් කිලෝ එකක් කියන්න ඔය ගානට එක්සැක්ට් එක. එතකොට තේරුම් ගන්න ලේසි. කේක් කිලෝ එකක් ගන්නවා. ඕක 1000 parts වලට බෙදෙනවා. හරිද? ඒ කියන්නේ කෑලි 1000කට බෙදෙනවා. එතකොට එක කේක් කෑල්ලක මෑස් එක කීයද? 1 gram. Right? Clear? දැන් 10,000 parts වලට 1 kilogram cake එකක් divide කරොත් එක piece එකක mass එක 1 gram. Clear ද? හරිද? හිතන්නකෝ දැන් මෙහෙම. ඔය කේක් එක හදද්දී දැන් 1 kilogram cake එක හදද්දී ඔයා sugar දාන්න ඕන. සීනි දාන්න බෑ කේක් එක හදන්න. හිතන්නකෝ 1 kilogram cake එකක් ගත්ත කියලා. ඕක ඔයා parts 1000කට බෙදනවා. Right? එතකොට එක part එක, so එක part එකක mass එක 1 gram. Right? එක කිලෝ එක ග්‍රෑම් එක කේක් කෑල්ලක් දෙද්දි කොහොමද නේ? එක පාර්ට් එකක මෑස් එක 1 gram. Clear? මේ එක පාර්ට් එකක් mass is 1 gram. Clear? Right. දැන් ඔයා මේ කේක් එක හදද්දි රෙසිපි එකේ තියෙන්නේ you have to add 10 parts, 10 ppt, right? 10 parts per thousand of sugar. සීනි දෙන මනුස්සයට කේක් එක හදන්න. එතකොට වැඩි සීනි දාන්න බෑ ඒක. Clear? ඔයාට රෙසිපි එකේ දැන් අර තියෙන ටේබල් ස්පූන් දෙක තුනක් දාන්න කියලා. එහෙම නැහැ. ඔයා බලන රෙසිපි එකේ තියෙන්නේ to make 1 kilogram of cake you have to add 10 ppt sugar. Clear? ඒ කියන්නේ මොකද්ද? 1 kilogram එකෙන් නම් ඔයා 1 kilogram cake එක හදද්දී ඒකේ ඔයා 1000කට බෙදුවොත්, if we divide it into 1000 parts, 10 should be sugar. Clear? එතකොට මුලින්ම කරන්න ඕනේ එක පාර්ට් එක මෑස් එක කීයද කියලා බලන එක. දැන් මේ බැලුවා වගේ. 1 kilogram cake එක හදද්දී ඔයා පාර්ට්ස් 1000ක් ගත්තා නම් එක පාර්ට් එකක මෑස් එක එන්නේ 1 gram. Right? එහෙනම් 10 ppt, what's the value? 10 grams. You required now to prepare 500 gram of 10 ppt concentration. Right? දැන් වැඩේ ලේසි. මම මේ 10 ppt ඉඳලා තියලා තියෙන්නේ for 1000 grams no 1 kilogram වලට, right? 1 1000 grams කියන්නේ 1 kilogram, right? මං අහන්නේ 500 grams. දැන් ඔයා මේ වැඩේ තේරුම් ගත්තේ ඔයා කේක් එක හදන රෙසිපි එකේ තිබ්බේ for 1 kilogram. Clear? හැබැයි දැන් ඔයාට මේ ඉවෙන්ට් එකට හදන්න ඕනේ 500 gram cake එකක්. 500 grams. 10 ppd remains the same, but this value will be halved. ඒක තේරුණාද? රෙසිපි එකේ දීලා තින්නේ for 1 kilogram of cake. ඔයාට දැන් හදා ගන්න ඕනේ 500 grams of cake. Clear? 1 kilogram cake එකක් හදන්න නම් sugar දාන්න ඕනේ 10 grams. Right? එහෙනම් 500 gram cake එකක් හදන්න නම් sugar කීයක් දාන්න ඕනේ? 5 grams. Clear? Right. Again අහගන්නකො කට්ටිය. Question එකේ ඔයාට PPT හරි PPM හරි, could be anything. Right? They will give you the value. දැන් 10 PPT හරි අපි කියමු 10 ම ගමුකෝ මෙතෙන්ට. 10 PPT or 10 PPM. මොකක් හරි value එකක් දෙන්න ඕන ඔයාට. Right? දැන් මම මෙතන දුන්නේ 500 grams. I could have given this as, it's a 500 milliliters. දැන් milliliters මං දුන්නේ grams. Now I am explaining in terms of volume. Clear? මම ඔයාලට දෙන්නේ to prepare a 500 milliliters of 10 ppt. Right? 500 milliliters 10 ppt. දැන් x වල value එක කීයද? මෙතනට 500 එනවා හරි. X means milliliters. Right? If it is PPT now, if PPT, ඔයා බලන්න ඕනේ milliliters වලට 10 to the power 3 gap එකක් තියෙන්නේ කොතනද? Clear? මේ තියෙන්නේ milliliters ඉන්නේ මෙතන. මෙයාට වඩා 1000 times larger. Who? Liters. 10 to the power 3 times. දහස් ගුණයක් ලොකු වෙන්න ඕනේ. ඒක නම parts 1000කටයි බෙදන්නේ. If you take it low, you can divide. X value එකට වඩා Y එක 1000 times should be bigger. දැන් ඔයාලට මම මෙතන milliliters ගත්ත නිසා PPT නම් 1000 times larger who? Liters, right? එහෙනම් PPT means liters. So 500 milliliters per liter. හිතන්න මම ඔයාලට මෙතන දෙන්නේ, again we'll take for ppm now. ppm තියෙන දෙන්නේ milliliters. එතකොට y should be million times or else 10 to the power 6 times larger than x. Clear? මෙන්න milliliters. මෙයාට වඩා 10 to the power 6 times larger. Who? Kilo. Right? Very abnormal case. Kiloliters. Right? So that means 500 milliliters per kiloliter. That is ppm. 500 ppm..